chekara wa murava wa diu mwari ko sume fai na ije nani ngete monya tetere esene timora na kingo kwa hivi lakini wana mkanye pole de county yaika Nairobi muta utaja wa paroli kwa hivi abikirenda mutwe batige na ije na alete ruwe fai ya Nyamira wa market kwa sawa tige fai je mheshimiwa Nyamba no ma tenge ne roye ti aya to me fai Nairobi eru itakia Nyamira iga era asuka Nairobi na ije na alete bindo na bi yereta ona aijo ma yego tigero mupiro yigorwa ekyara manya tando wa mindu ne katiba ide ose tuwe abaye musie bako ndo serie fai kuri Nyamira bamanya kwenye subuma Nairobi kero ikere Nairobi twana chekina bona inu ndetere fai yuno mheshimiwa Nyakati atebire ndorosie fai buya tomere Nairobi omaye ko market bona boron number 2 mheshimiwa Gisairo nara na bako batainga amangana ya university ikera imugete umheshimiwa Cliff nero ndabetinga totiri boke tomero no magana na chota tebitoje Nyamira tomata ya ya totiri mbokane ya kwese to kwana pero kwana ke Mombasa inje na yetu ni baga mtenenere amangana yo kugambe university ngatebe magana nga chi constituency pinye chi county nchibwata ase university yake tukatebanga kero mochumbe tiga propose ase university yene tokabe mheshimiwa Kilifu nara agatenena agatebo boli mombole sengera pake university ya kanisa ya Angela nile korwese university tukatebana mheshimiwa Kilifu amangana ya tiga sokoboko kwa gavana ayira nese university ya Kisi Professor Okong'o atome technical team ekyara bana yale kaninga nabara atwale oko ira ndokoma badala tige timu eje eta nese constituency nye chos ikera nje no mondo denete ka mpiengi abari tu batorokie bole mese bole ababwate wese batorokie batorokie na note batorokie technical committee area emanya koirana na abarai boys kwenye magana na weka Nyamba abarai boys be town batabe report ke diba rosiri batabe se university kwa na ndio ndio batabe wantu wami technical committee area ese kora gochi injinera kana ate banga sengara no abuno ngora gochi ikera jero mondo denete account kenge ase goyo mitokenge abuno bo maine bo mangani andi kwa mugiri seminara batabe bite byonya ndale ngo moko nanga mangana ataje ko nawe ase yo report ke ne soka twancherane tonyore university abana bito basomere peso nangega okora onko wasaba abana inchi beta bieda kitu ekero we jama chiko umugambi gate bana indubuna barai kotegerere abana inchi nande tutowanja no mheshimiwa William Ruto onyo tayeta batore mangana yo kuwagacha chinyomba mboronge lakini ye chinyomba chikwagacho chifaidi abanda balensa igoto danganye chi abantu tokona chitibese chiche kwagacha chinyomba tigatwansere abantu baito balenga abahambya bamotori kere chinyomba cyo bonyansi chinyomba cya matobe chibese cyose pichiro kusanyibwa njiriyo chikwana chikwagacha chinyomba Nairobi tigachibaga nuwe tiwe wese chikaunti 44 47 yake osona na umbo ngota ekera ndo kwanda na kira se chinaichwe chiala ake Nairobi yo onya bantu bamenya tesi nyomba chimbe Nairobi tigachinyomba chiche chiaga achwe besa abantu baito bara batabwa chinyomba chinge seongo sabo mheshimiwa Cliff msimamo yule ule aliye se kwa tenete otenena mwaro to mwato ni general na kane tenga to gocho ile obole mukuya county aindo aga chinyomba umanya kwa ni yaba na bantu abo chikora kali abo baito balera ase ile ya kinyomba paka to tenene magaya abantu baito yiru moto chawanyete na ndo moto konye lichi ko ndende naro je ya kitigo yo dana go kwa ache para
kanya gokobeko motaro woso ngo jipara waka nesiringe kwa misiri mubwaza kiba sekiko amin ngaya motaro yo ngako gosokiwe amache ibo kujipara waka nesiringe kwa misiri ndebi bikoba bibiyo sitokwera na rogoro Nairobi notoka ote yo mushimwe rutonga abantu bito banyamira bakanye tubwate bese umwalimu wanyaje tetengwagere byama onyo ta kokane to bakoma unanga Nyamira kwa sokigwa umusaje yo musabere kumuranga oyare musabere pi abana bito bakonyimwa abantu babo kumukoro Nairobi baboche kisukurwa bakurushya abana bako batabura cyanga rusana n'amata bakurire omwari mwoyo kwakoirwa akoirwe tera ikoso litai lakini yese ngejaro mokristo na nto bakoma na asomba bya neskuri ndeka karabya mose wari mwari mwoyo omwari mutata tebesa abantu barana oyo koire bicara shetani afanya nini Rosalia wana abuna mamba wenda utokora na ndio